Abangcwele bonke, abefundisi, otata nomama, nobhuti nosisi, ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Siyabulela kakhulu bathandekayo basibuye namhlanje ukuba khona kule nkonzo. Sasindisiwe izono zami zonke, uJesu wanenzela inceba ukuba andixolele. Ndingumntwana kaThixo owamamkela uYesu waba inkosi nomsindisi. Ndicela ke sithathe lithuba sifunde izwi lenkosi kafutshane nje, incwadi yamaRoma chapter number 5. Siyawuqala ukufunda uverse number 6 sime kuverse number 10 wale ncwadi yamaRoma chapter number 5 verse number 6 sime kuverse number 10. Ifundeka ke ngohlobo kwabaphethe iBhayibhile zabo, ithi kuba kaloku oko besingama-athalala uKristu uthenge ixesha elimiswe nguThixo wabafela abangahloneli Thixo. Nqabile into yokuba umuntu afele omnye, naxa mhlawumbi anokubhaqeka umuntu onesibindi sokufela umuntu olungileyo. Verse number 8. Ke yena uThixo uqondakalisile ukusithanda kwakhe ngokuthi uKristu asifele sisengaboni. Verse number 9. Sigwetyelwe nje ngenxa yegazi lakhe, okukhona siya kusindiswa ngaye kuyo ingqumbo kaThixo. Uverse number 10 wethu athi, kaloku besikade sizintshaba noThixo, saxolelanishwa naye ngokufa konyana wakhe. Kowubekaphi ke ukusindiswa kwethu ngokudla kwakhe ubomi? Sivala amehlo wethu, busisa Nkosi izwi lakho labe, amandla obuthixo bakho Nkosi abe phakathi kweli lizwi namhlanje. Phambi koba silale, bawe ingcwele, siyathanda ukwabelana nabantwana bakho ukuba uphinde izwi lakho labo liqhekeze ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Sifunda la mazwi bazalwa akule ncwadi yamaRoma ebhalwa ngumpostoli Pawulos ebhalela aba bazalwane baseRoma. Ithi iBhayibhile apha uPaul uveza uthando lukaThixo asenzele lona ngoKristu. Na uPaul uveza apha uthando uThixo analo ngomuntu. Uthi apha ke uverse number 6 xa siqala le verse uthi kuba kaloku oko besingama-athala, sithenye iBhayibhile, singakwazi ukuzinceda, singabantu abehlulekeleyo, abantu ababanjwe kukoyiswa. Uthi ke umbhali apha uthenge ixesha elimiswe nguThixo uKristu wabafela abantu abangaboni. Kristu wafela abantu abangamhloneliyo uThixo. uKristu wafela abantu abangahloneli Thixo. Naye uKristu esifa ngexesha uThixo owayelimisile. Oh yes. Uthi njengoba uThixo enguThixo nje, ube nexesha apho amise khona ukuba abantu aba bazawufelwa uKristu. Na uthi umbhali ke apha kuba kaloku uthenge xesha sisengama-athalala, which means sisengabantu ababankonenkone zizono, abantu abebengakwazi ukuncedakala. Wasuka ke uKristu lakufika elaa xesha uThixo ebelimisile. Ngamanye amagama, ukona kwethu nezinto esizenzileyo nendlela ihlabathi ebeliye lonakala ngalo alimbambanga uYesu ukuba angabafeli abantu bakhe. Kusho ukuthi ukufa kukaYesu ayilonqulequ
okanye ayoplani yabantu ukuba uYesu afe, but ukufa kukaYesu, it was a plan kaThixo eplanela uba uThixo uYesu uzawufa ngeli xesha. Na uthi kumbhali ke wabafela abantu. Mind, uKristu ufela abantu abangamhloneliyo uThixo. Isizathu soba abafele ke uYesu aba bantu, injongo kaThixo yayikukuba aba bantu baphume ekungamhlonelini uThixo, babuye abantu bahloniphe uThixo. Uthi kumbhali xa igqitha apha, kunqabile ukuba kube khona umuntu ongafunyanwa apha eSouth Africa noba kumazwe onke omhlaba lapho ungavela khona umuntu ongafuna ukufela umuntu ongumoya, njengokuba yena uKristu ethe ngexesha elalimiswe nguyise wafela abantu abangamhloneliyo uThixo, oko kukuthi wafela bona. Now ithi iBhayibhile kunqabile into yokuba umuntu angafumaneka ongafela abantu abangalunganga. Athi kumbhali mhlawumbi kunokwenzeka afumaneke ke ongafela abantu abalungileyo, kodwa ongafela yena umoni, loo nto yinto engekho lula. Na uthi kumbhali xa kungenzeka afunyane umuntu ongafela omnye umuntu, kungafumaneka umuntu ongafela umuntu olungileyo, but uKristu yena ufele abo, and uKristu yena ufele abangamhloneliyo uThixo. Now ithi iBhayibhile apha xa igqitha ke xa sothandaza, le nto uThixo ubeyenza kuba ebonakalisa uthando analo ngomntu. uThixo ngokufa kukaYesu, uThixo ubevezela umuntu indlela amkhathalele ngayo namthanda ngayo. Now verse number 8 uthi ke yena uThixo uqondakalise ukusithanda kwakhe ngokuthi uKristu asifele sisengabo. Kusho ukuthi ukuyeka kwethu kona sisizwe kukufa kukaKristu. Uba uKristu engafanga, akekho umuntu apha emhlabeni obengathi yena ukuyekile ukona. Ngamanye amagama, uKristu mayisifa, isizathu sokufa kukaKristu ufele aboni ukuze aboni baphume ekoneni. Na ukufa kukaJesu bekutsala umoni ukuba makaphume ekoneni kwakhe, because leli Bible apha uThixo ubonakalise ukuthanda umuntu ukuba ngoKristu, ngokufa kukaKristu, uThixo was displaying his love phezu kwabantu bakhe. So le nto yokufa kukaJesu ayonto nje ekuthiwa wabulawa ngamaJuda. No, it was not a plan yomuntu, and it was not a plan of the devil, but it was God's plan into yoba uJesu afe. And iBhayibhile ukufa kwakhe not ukufela amalungisa, not ukufela abantu abalungileyo, but isizathu sokufa kukaJesu yayikukuba uThixo eveza uthando lwakhe ebantwini, ukuze abantu abangamhloneliyo baphume ekungamhlonelini uThixo, bafunde ukumhlonela uThixo. Number 2, ithi iBhayibhile ke yena uThixo uqondakalisile ukusithanda kwakhe ngokuthi uKristu asifele sisengabo. Babazalwa, asifele sisengabo ukuze siyeke ukona, sifelwe. Kufuneke uYesu afe ukuze abantu baphume ekoneni, ukuze abantu behlukane nesono. Kufanele uJesu afe. So ngamanye amagama uJesu
akafelanga bazalwane ukuba siphiliswe ezifeni zethu. Bawukhumbula abazalwane ukuthi uLazaro lo uvuswe nguYesu engekayi ekufeni, because ukuvuka kukaLazaro engcwabeni bekungakhosti ubomi bukaYesu. Into ekhoste ilife kaYesu sisona ukuphuma kukaLazaro, hayi engcwabeni, but ukuphuma kukaLazaro esonweni. Ngamanye amagama amadimoni la akabukhosti ubomi bukaYesu. Number 2, inhlupheko yokungaqeshwa emsebenzini. Akadingwa uYesu adafe ukuze uthola umsebenzi. Ipromotion yasemsebenzini ayikhosti ubomi bukaYesu. Inye into eyenze uYesu uba makafe, ngokweBhayibhile ithi iBhayibhile uYesu uthi kubonakalise ukusithanda kwakhe ngokuba uYesu asifele sisengaboni, so that thina siyeke ukona sibe sesiphilela uYesu owafa. Incwadi yesibini yamaKorinte, ngofuna umvangela ifuni, uchapter number 5 verse number 15. Now iBhayibhile lithi ke uThixo ngokufa kukaYesu, ungayithathi for granted ukufa kukaYesu. Siyabona abantu bedlala ngokufa kukaYesu, behlekisa ngokufa kwakhe. Yonke lenqulequ yokusiwa kukaYesu emnqamlezweni ayofa, God was displaying his love upon his people. Ngamanye amagama uThixo wayezama ukuliveza nokulibonakalisa indlela akuthanda ngayo. iBhayibhile ithi kanye kanye sisengabo, kusho ukuthi uThixo akasithandi ngoba sesilungisa, kodwa ukusithanda kwakhe kusuka kude, uthe kanye kanye singaboni. iBhayibhile lithi uJesu akavinjwanga kukona kwethu ukuba ngasiyeli eGolgotha, kodwa uJesu madoda sisengaboni wasuka uThixo wabonakalisa ukusithanda kwakhe. Incwadi kaJohn chapter 3 uverse number 16 uthetha ngothando, uthi bonani uthi wenje nje uThixo ukusithanda kwakhe. Ibe seyisithi iBhayibhile ude wancama unyana wakhe kuphela komzeleyo. Ngamanye amagama kukhona inqulequ elenziwe nguThixo ezama ukubonakalisa ukuthanda umuntu. Ekugqibeleni uThixo wancama wade wathatha unyana wakhe okuphela komzeleyo. Le verse asivezela uba uYesu ayingokuqala kuzanywa ukubuyiselwa umuntu endaweni eThixo amfune kuyo. Zininzi inzame ezenziweyo, but Jesus was the last option of God. Ngapha kwakhe alikho elinye icebo elingenziwa elingabuyisela umuntu endaweni yakhe. Ayikho enye into engamenza umuntu axolelane noThixo ngapha kukaJesu. Ayikho enye into esazofika, noba ayikho enye into uThixo azazophinda yenze engabenza abantu babuyelane noThixo. But Jesus is the last option of God ukuba abuyisele umuntu endaweni yakhe. iBhayibhile ke ubonakalise ukusithanda. So funda verse number 15 ka chapter 5 ka 2 Corinthians up. Now iBhayibhile ithi apha kayena uthi kuqonda kanti usithanda kule ncwadi yamaRoma ngokuba athi uKristu sisengaboni bazalwane. Mind, sisengaboni. Wasifela uKristu. uThixo ebonakalisa ukusikhathalela, wasifela uKristu. Wonke umuntu bazalwane wafelwa nguJesu. Wonke umuntu wafelwa nguJesu. Nokuba ngaba ukwesiphi na isimo, nokuba ngaba uphila nhloboni yampilo, kodwa uJesu wakufela. And ngaphandle kukaJesu kokufa kwakhe akukho kulunga komuntu. Cela ke sifunde le verse sazoqhubeka nale yaMaroma. Sike sifunde le verse ka number 15
chapter 5, 2 Corinthians chapter 5. wabafela ke bonke Ibhayibhile ke wabafela uJesu bonke ukuze abo badla ubomi. njengoba ke safelwa Yo, wasifela khona ukuze thina esisadla ubomi abo badla ubomi bangabi sazidlela ubomi, singabi saziphilela babudlela owafayo. njengoba uJesu wafayo nje wasifela ukuze thina xa sisitya ubomi singabi saziphilela ngoku. Hey, Jesus. Wabafela uJesu bonke ukuze abo baphilayo mna nawe esibe nethamsanqa lokuyamkela igift uThixo asipha yona, ngoba uJesu fana nesipho uThixo akupha sona ebonakalisa ukukuthanda. uJesu sesona sipho esake sanexabiso osiphiwayo uThixo. Nokuba unganawo umzi, nokuba unganayo imoto, nokuba unganomsebenzi omhle, nokuba unganemfundo enhle, nokuba unganayo yonke into, kodwa yonke le nto ndiyibala ingaphansi kwesipho uThixo athanda ukusamkela. Igift engaphezu kwegift zonke ezake zakhona, uJesu useso sipho esiphiwa iSouth Africa, esinikezwa umhlaba wonke, ukuba abantu abalamkela uthando lukaThixo babonakala ngokwamkela esi sipho esinguJesu madoda. Verse number 15. Wabafela ke bonke Wabafela uYesu bonke abantu ukuze abo abadla ubomi ukuze abantu abadla ubomi bangabi sazidlela ubomi, bangabi ngobantu abazidlelayo, babudlela owafayo. kodwa sibudlele uKristu Wavuka ngenxa yakho. wavuka ngenxa yethu. Bazalwa, wabafela bonke abantu, akekho ongafelwanga. Yo, Nokhonzwayo wafelwa, nocelwa inhlahla kuye wafelwa abantu befelwa uJesu. Wabafela bonke abantu bafelwa, noba wonakele kangakanani, nokuba impilo yakho ikweyiphi imeko, uJesu Kristu wafela oncilayo, wafela ababulali, wafela amagintso oyikwayo, wafela yonke inhlobo yabantu, laba babizwa ngoba bangamaphara nababonakala bengaphandle, abarejectiweyo, abadivosiweyo, abalahliweyo. Wabafela uYesu. Bonke abantu bayathandwa uThixo. Ithi iBhayibhile ngenxa bebethanda uThixo wamisela uYesu ukuba uYesu uzakubafela abantu. Wamiswa kukixesha uYesu azawufa ngalo, ukonakala komhlaba necrime enyukileyo. Bathi basekufika isikhathi sokufa kukaYesu, izono zabantu nokonakala komhlaba akumvimbanga uYesu ukuba ngabafela abantu. Namhlanje ebusuku xa sewulala sokhumbuzana ngothando likaThixo. Hathi umbhali wenjenje ukulithanda uThixo ihlabathi, ngenxa yakho nam uncame unyana wakhe ekuphela komzeleyo. Uthi uMposi uPawulos ethetha nebandla
laseKorinto uthi wabafela bonke uYesu ukuze abaphilayo mna nawe singabi saziphilela, siphilele lo wafa. Yo le nto sithi uba sowumamkela uJesu impilo yakho mayehluke kubantu abangekakho. Uma somtholile uJesu phuma ezonweni, ngoba injongo yokufa kwakhe yayikukuba wena uyeke ukona. Injongo yokuya kukaJesu emnqamlezweni yayikuba mna nawe ngoku impilo yethu le singabi saziphilela kodwa siphilele lo wafa. Ngoba ukhona wafayo madoda ukuze sibe ngcono ebomini bethu. Khona wafela amagintsa, khona wafela amanxila, ukhona wafela ababulali, ukhona wafela abantu bonke, wafela abefundisi lomntu, wafela amagqirha, wafela abakaSembe, wafela abakaLukhanya, wafela abakaBhutha, wafela yonke inhlobo yomntu, wafela abakantu. uJesu wafela bonke abantu. Ithi iBhayibheli uThixo wayebonakalisa indlela athanda ngayo umuntu. Sengibuslela apha nje usenza lempilo oyiphilayo, uyathandwa lizulu, uyafunwa ezulwini, uyalangazelelwa. Noma ngaba sowubona ukuthi wena ngolahliweyo, mhlawumbe walahlwa ngumyeni wakho, mhlawumbe walahlwa wena ewe inkosikazi yakho, mhlawumbe walahlwa ngabazali bakho. Lukhona uthando kodwa kulifumana luvale yonke igephu onayo apha ebomini bakho. Uthando lukaThixo lubanzi, lujulile, luyazeka yini na. Uthi ohlabelelayo lofinyelela kimi ngisezonweni zami. Alukhethi uthando lukaThixo. Mhlawumbe usithetha nawe nje wena uzibona uzekuthiwe. Sikhona isandla sivulekileyo sikaThixo madoda. Lukhona uthando oluthi lakufika kuwe luvale yonke into ubunayo ebomini bakho. Sikhona uthando athi wakuluva lukwanelise. Olo thando luvele ebantwini kodwa luvela kuThixo. Ithi iBhayibheli uqondakalise ukusithanda kwakho uThixo ngokuba uYesu asifele kulokhono kuyo, kule meko ozibona uyiyo, kwesisimo phakathi kwaso. Ukhona ovula izandla hathi amakhosikazi kayisamkela amaphepha edivorce elahlwa ngabayeni babo. Lo muntu ovula izandla zakhe hathi kawurejectwa ngapha uJesu amamkelele kuye umuntu. Yimani madoda, lukhona uthando oluthi kalukujongile walifumana, luthi unamahlazo, luwafihla amahlazo akho. uNkulunkulu ubonakalisa ukusithanda ngoJesu madoda, amvumele uba makayesiphambanweni ayofela abantu. Le verse number 8 ithi kayena uThixo ukuqondakalisile kwakhe ukusithanda ngokuba uJesu asifele sisengaboni, sifelwe nguJesu bazalwane. Thina safelwa nguJesu. Uthi umbhalo uba sifelwe nguye wabafela bonke ukuze abaphilayo bangaziphileli indlela ophila ngayo. Funeke wazi into yoba le ndlela endiyiphilayo ngabe uJesu bezokwenza le nto na. Le ndlela endiziphethe ngayo ngabe inkosi iyayazi na le nto ndiyiphetheyo. Ngabe uJesu bezophila kanje ngoba awuziphileli. Ngoko apho uthanda ukuya khona awuyenzi into oyithandayo, kodwa impilo le yakho ukhona umphilelayo owathi engumoni wena wonile wathela ilungisa yena, kodwa yena wathatha ukona kwakho ukuze wena uthole ukulunga kwakhe. Now verse number 9 uthi sigwetyelwe nje ke ngenxa yegazi lakhe. Bazalwane, zonke izinto esizenze kulomhlaba nezingcolileyo
nezimbi, zonke izinto esizenze kulomhlaba noba zimbi kangakanani, iBhayibhile ithi ngegazi lakhe, ngegazi likaJesu, ngegazi likaJesu sigwetywe. Kusho ukuthi izinto esizenzile ngokwamkela kwakuYesu, ngokwamkela kwakuJesu njengenkosi nomsindisi, ziyacikwa phansi kwegama lakho. Izinto ezimbi owazenza kwelilizwe wakuthatha uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho, siyasulwa phansi kwegama lakho. Uthi kumbhali sigwetyelwe nje ngenxa yegazi lakhe, kokukhona siyakusindiswa. Kusho ukuthi basambam, njengoba sikhonza siqhubeka nje, igazi likaYesu liyasigwebela, siyakusindiswa kukwithemba lenziwayo apha kuThixo, ukuba xa siqhubeka igazi likaYesu lisihlambulula njalo. Uthi kumbhali siyakusindiswa, lukhona usindiswe siya kulo olungaphezu koluso silufumene, njengoba silapha silufumene usindiso lezono. Singabantu abakhonza emhlabeni abake bahlala ezonweni, singamangqina athi uYesu asifelayo unamandla wokukhulula abantu ebukhobokeni besono, ngoba isono siso esingunobangela wokwahlukanisa umuntu noThixo. Xa sinsezonweni siyaqhawukelana ubudlelwane bethu noThixo wethu, kodwa xa sibuya siphume ezonweni ngegazi likaYesu, ngokuvuma kwethu uYesu, nawu siyabuyiselwa kubudlelwane bukaThixo. Kule ndawo kuyo ukhona namandla angasinceda isimo sakho, kuba ngokufa kwakhe bazalwane thina besingakwazi uzinceda. Ngokumvuma kwethu uYesu siba namandla phezu kwezinto ebesikade sibhekene nazo. Kuqala labathakathi mna abalungi phezu kwakho. Xa seluJesu mamke uyakhululeka ebukhobokeni obuza ngesono, ngoba uJesu wasifela thina sisengabo, ukuze siphume ekoneni bazalwane. Asimamkela uYesu, simvuma, siyakhutshwa ezonweni zethu. Incwadi kaJohn, 1 John chapter 3 verse number 5, sigcine ngayo sibe sesiyathandaza. Na iBhayibhile ithi ke sakhululwa, sagwetyelwa ngalo igazi likaYesu. iBhayibhile ithi ke lokhu nina, uverse number 10, kaloku niyabe sikade sizintshaba noThixo, saxolelaniswa naye ngokufa konyana wakhe. Besizintshaba noThixo. Wonke umuntu ongena Yesu noba uyayihamba inkonzo, noba uthembeke kangakanani enkonzweni, uba inkonzo ohamba kuyo ayikunika ithuba lokuzamkelela uYesu wakho, ulutshaba lukaThixo usecaweni. Umuntu uyaphuma ukuba lutshaba lukaThixo mhlazane ethatha uJesu abe inkosi nomsindisi. iBhayibhile ke besizintshaba noThixo, waza uThixo wasixolelanisa naye ngokufa kukanyana wakhe. Ukufa kukaJesu, ipurpose yakhe uThixo yayikukusihlanganisa naye. Ngamanye amagama, xa simanywe noYesu sitsho sibuyelane noThixo. Akukho ukubuyelana noThixo ngaphandle kukaYesu. Yiyo le nto sikhuthazayo, nomuntu oye wabackslida walimala, makangakuvuyeli ukubuyela enkonzweni nje qha, makangakuvuyeli ukubuyiselwa libandla, kodwa makayifumane itshansi yokuphinda azamkelela uYesu, alungise ubuhlobo wakhe noThixo, ngoba ayikho enye indlela esibuyelana ngayo noThixo xa sixabene naye ngaphandle kokubuyela kuYesu. Abantu abaninzi ke bayiconfusa le nto yobumuntu xa ike wasindiswa waze washayeka ukuba ufanele bazibuyisele kuYesu. Abantu abaninzi bayiconfusa indaba yokumamkela uYesu. Xa uke wamamkela, akekho amandla nonxibelelwano ngaba nalo noThixo ngaphandle kokubuyiswa nguYesu. Uthi uYesu, ndim indlela, ndim kaloku ubomi, akukho namnye ongaya kubawo ngaphandle kwakhe. Yedwa onamandla uYesu wokuxolelanisa umoni noThixo,
uyayedwa uYesu owabekelwa ixesha lobafela bona. Safelwa ngubawo, safelwa nguYesu ngexesha elalimiswe nguThixo. Ukufa kukaYesu kwakungamisi wehlulwa ngamaJuda, kodwa ukufa kukaYesu yayisisimiselo sikaThixo sokuba ngexesha Yesu uzawubuyisa abantu bam. Kufa kwakhe kwaba lidini lokungcengcezela izono zethu ukuze sibe nobuhlobo noThixo. Le ncwadi kaJohn chapter 3, 1 John chapter 3 verse 5 no-6 sithandaze ngalamazwi. Kufa kukaYesu ke siyaphuma bazalwane ezonweni. Akalindelekanga umuntu emveni koba uYesu efile amamkela uYesu wakhe aphinde angamhloniphi uThixo. Bazalwane, wakalindelekanga umuntu ozothi uYesu sengaphakathi abonakalisa indelelo kuThixo. Kaloku safela isizathu sokufa kukaYesu yayikukuba efela abangamhloneliyo uThixo, ukuze aba bangamhloneliyo bamhlonele ngokufa kwakhe. Verse number 5. Niyazi ke ukuba yena wabonakaliswa ukuze azithwale. Bazalwane, uYesu wabonakaliswa. Injongo yokubonakaliswa kukaYesu yiyo le nto uSathane siwa izandla xa sishumayela iindaba zemoto nee-material things. Singathethi ngoxolelo lwezono. Sathane uyayithanda ivangeli yento eziphathekayo as long ingazuchaphazela indima yoxolelo lwezono, because uSathane uyayazi into yabangela uba uThixo akhulule unyana wakhe eze kulo mhlaba, ukuba yayingezomoto nazinto ezintle nazinto engathi ziyaphatheka. uSathane wazimhlophe uba yini eyabangela uba uJesu afe esiphambanweni. So uma siphosakala ingqikithi yokufa kukaYesu, ngoba ingqikithi yokufa kwakhe kukususwa kwezono. Ukukhonza kwam ndisezonweni, ukuhlabelela kwam ndisezonweni, ukushumayela kwam kodwa ndisezonweni kulilize bazalwane. Akumvezi uYesu njengenkosi njengoThixo, kodwa into emvezayo uYesu uba njeni nguThixo lo kukuba ndihlangene naye ndingumoni, ndadibana naye saxolelwa izono zam, ndakwazi ukuphila intando kaThixo. Now ithi iBhayibhile wabonakaliselwa le nto uYesu. Now uSathane uyayithanda into yoba xa siye ezikonzweni masixelelwe nge-blessing, ngezinto eziphathekayo, kungathethwa ngento ezovuselela izazela ebantwini, kungathethwa ngento ehamba ikukhulule. uSathane uyayithanda into yoba sibe ngabantu abadipende kwabanye abantu, singade siyifumane indlela yokungqomana noThixo ongumdali wethu. uJesu ke uyindlela yokudibanisa umoni noThixo. Verse number 40 sithandaze, verse 5. Niyazi ke ukuba yena wabonakaliswa ukuze azithwale. uYesu wabonakaliswa ukuze azithwale. Xa ivela kuwe uYesu uzokuthwalela izono zakho. Mnika uYesu izono zakho. Suba nenhloni ngento oyenzileyo, nika uYesu izono zakho. Ufuna ukukuthwalela. Ya, azithwale azisuse. Azithwale, not ukuzithwala ahlale nazo kuwe, azisuse kuwe izono zethu. Yabazana, azisuse uYesu izono zethu. Fanele le vangeli sishumayele yokususelwa kwabantu izono. Ewe, iziqalekiso ezisikhala ngazo nehambo nzima nayo yonke into nokuathekwa imimoya engcolileyo ingena ngesono. Na uJesu ke wabonakaliswa abazalwane asithwalele izono. Asithwalwa ngabapostoli. Akho mprofeti ongakuthwalela isono. Akho bishop yakho ongakuthwalela isono. Akekho umuntu ongathwalela omnye isono, kodwa uJesu yedwa wabonakaliswa ukuze asithwalele izono, azisuse izono kuthi, azisuse. Sikhonze izono zingekho apha kuthi. Bazalwane, siworship uThixo izono zingekho, sishumayele izono singenazo, ngoba izono uthi uIsaya sithintela intsebenzo kaThixo.
Ewe. So isono siyamthintela uThixo apha kuwe. So that singaxhomekeki ebantwini. Side silahlekiswe ngabantu. Basinike amanzi ne-oil. Basinike ityuwa abantu. Sithi kwase sikuJesu kodwa sisindwe. Now izono zenza ukhululeke. Izono zenza uThixo asebenze freely apha kuwe. Izono zenza uba ungaxhomekeke cawe. Uthi uhlele endlini yakho ungekho mfundisi, but uThixo asebenza apha kuwe freely. Wabonakalisa eyona nto uJesu avezelwa yona kuwe, uvezelwa ukukuthwalela izono. Azisuse. Ewe. Oh, what a privilege bazalwa. Azisuse. Azisuse. Ngoba yonke into ungayithola emagqirheni. Uba uyagula angawuphilisa amagqirha. Uba udinga imali ungayothwala uyifumane imali. Uba ufuna uhamba ngeemoto ezintle ungasisigebenga uqotha imoto zabantu. But akekho bazalwa ongawenza lo mmangaliso wokususa isono emntwini, athwalele umuntu izono zakhe. Akekho madoda angawuthwala lo mmangaliso wokususela izono. Uthi tyhini bendijola ndinxila, kwafika indoda yathatha ukujola kwam, yathatha ukunxila kwam, yathatha ubusela bam, yathatha ukuthakatha kwam, yabususa le ndoda. Oh, what a privilege! Kayesu namandla wokukhulula umphefumlo wam. Ntombazane yaseSamariya ithi iBhayibhile yayikha njalo amanzi. Kodwa the day le ntombi yaseSamariya ihlangana noJesu, ithi iBhayibhile uJesu wayixelela iindaba zayo ezenzileyo yona. Ngoba abaprofethi bakuxelela uba uyabulawa, kodwa bakuxelela uba ubulawa nguwe. Naw le ntombazane yaphuma yabheka esitokweni, wozanini ibona indoda endixelela izinto endake ndazenza. Into emandi ngoYesu uyakungqala akubonise uba umthakathi utsalwe zizinto zakho. Ngoba ayikho into engumkhonto nelimaza impilo yabantu njengezinto abazenzileyo. Namhlanje kasothandaza ngegama lenkosi wabonakaliswa uYesu, wabonakaliswa uYesu ukuze athwale, yes Lord, azisuse izono zabantu. Wavezwa ayivela pha kuwe. Isizathu soba vezwe nguThixo kuwe kukuzokuthwalela izono zakho. Wona mmangaliso xa ndisithi uYesu ndimamkele, kulothi bazalwa ndisindisiwe, izono zam ziqoleke. Nditsho into elapha kum, hayi into endiyifunde encwadini, yes, hayi into endiyithatha kwabanye abazalwa. Ndithetha into bendiyo. Nansi into emandi kule nto kaYesu kukuba asithethi izinto zoPawulos, kodwa sithetha into eyenzekileyo yokuxolelwa izono. Wabonakaliswa ke ukuba azithwale, azisuse, azithwala azisuse izono zethu. Zono zethu Kananjalo akukho sono kuye. uYesu akukho sono. Akanasono uYesu, akanasono. Kodwa ndim nawe owonileyo. Kodwa uThixo wabalela uYesu njengesoni kube funa mna nawe xa sothandaza ukuba ngaba uzibiza ngokusindiswa, uyakhonza enkonzweni yakho, wabethakala walimala, wabuyela ezoneni zakho. Lisekhona ithuba, lisekhona ithuba, sekhona uYesu
Ewe. othwalela abantu izono zabo. Thank you, Jesus. Bangabe uyakhonza awukehlukani wena nezono, mhlawumbe wena ukakhonza awukasindiswa, awukamamkela uYesu, ucinezelekile. Kudala uhamba abaprofeti, sebenzisa amanzi abaprofeti, akulungi into, akulungi ebomini bakho. Nangu uJesu ongavezwa kuwe namhlanje, igift kaThixo, isipho esinikwa bonke abantu emhlabeni ukuba bakholwe bathathe yena basindise ubomi babo. Uzihambile inyanga, zama ukulungisa ikhaya, impilo yakho iyagula, uzamile ukuyana ngapha. Nangu uJesu ongathwalela wena izono zakho, ongasusa umfandetho nawo. Abanye kudala bezama ukuzibulala benxa yezinto abazenzileyo, ezinye izono zenzileyo zingumthwalo apha kuwe. Unesono ongakwazi usivuma, uyakhonza kodwa uyasinda. Namhlanje ebusuku azothandaza wabonakalisa uYesu ukuze azithwale abazalwane, azisuse izono zethu sonke. Uthi ke xa uthe waqhubeka nezono, verse number 6, na ufuneka uyazi leni uba ukusindiswa kukuxolelwa, ukususwa ezonweni zakho. Uthi ndincede ndingekaphili kukhensa kodwa ndiphile kwikhensa kamoya. Ncede Nkosi, ndingekaphiliswa kule khensa edla umzimba kodwa ndiphiliswe kule edla umoya, ngoba lilishwa ukuphila kule edla umzimba kanti ufeyilile ukuncedakala kuspiritual wakho. Mangabe kwenzekile waphila kwi-HIV positive kanti uyagula emoyeni, uzawufa ulahlwe nguThixo, kodwa ubuthe wanenhlahla yokuthi Nkosi yami noba ndiyagula kodwa ndiyibhaqile into enamandla, ndaxolelwa izono zam. uYesu wabonakaliswa abazalwane kasilala ukuba azithwale, azisuse izono zabakholwayo. Namhlanje ndilingqina loo nto. Uyakwazi uYesu uthatha ihlazo, uyakwazi uYesu ukuyithuntuthi into engento ayihlalise namanene, uyakwazi uYesu ukumthola umuntu amvuthulule. Namhlanje zotsho la mazwi kuni iBhayibhile uthe ngexesha lililo uThixo wamyeka unyana wakhe uba afele abangahloneli Thixo. Uba umhloneli uThixo ngendlela zonke, nokuba yeyiphi indlela ongamhloneli. Abanye bamhlonela uThixo besenkonzweni, abanye basethaveni, abanye baphakathi, abanye bangabefundisi, abanye bazi-worshipers, abanye bangabashumayeli, kodwa banendawo zongamhlonela uThixo. Lungisa indaba yakho noJesu kusengenene kwengcwaba. uYesu wabafela abantu ukuze athwalele abantu izono zabo. Sesiyathandaza lokono kuyo kweso simo kuso, noba ukweliphi ibandla, ndibhalwe wabafela bonke ukuze abaphilayo bangaziphileli. Yeke le nto uyenzayo, yeka le ndlela ophila ngayo, yeka le ndlela okhonza ngayo, yeka le ndlela ophila ngayo, yeke le ndlela wena osiphethe ngayo, yeke le nto ukuthi ibandla lam liyandivumela. Hayi, jonga lo wakufela, ngaba le ndlela ophila ngayo yile ibizophila nguKristu xa ibekhona. Le ndlela oziphethe ngayo yile ndlela uKristu ebezosiphatha ngayo. Liyeke ibandla, myeke umfundisi, yeke yonke into yasecaweni, khawujonge khona okufela kunesipho esathunyelelwa abantu. Eso sipho nguJesu. iBhayibhile wabafela bonke ukuze bonke abaphilayo bangabisasiphilele, baphilele lo wafayo, wathi engenasono wenza isono ngenxa yam nawe. Siyavala bathandekayo, nonke into obhekene nayo